Salmo 85. Orashon pa e miserikòrdia di Dios, pa e dirigent di kor, un salmo di e yu hòmbernan di Koré. O señor, Bo a faboresé Bo tera, Bo a trese esnan di Yakòb ku tabata den koutiverio bèk. Bo a pordoná e inikidat di Bo pueblo, Bo a tapa tur nan pikánan. Bo a kita tur Bo furia, Bo a bira for di Bo rabia ardiente. Restorá nos, o Dios di nos salbashon, i pone un fin na Bo indignashon kontri nos. Lo bo keda rabiá ku nos pa semper? Lo bo laga bo rabia sigui dura di generashon pa generashon? Lo bo no rebibá nos atrobe pa bo pueblo por regosihá den bo? Mustra nos bo miserikòrdia, o Señor, i duna nos bo salbashon. Lo mi tende loke Dios e Señor ta bisa, pasobra e lo papia pas na su pueblo, na su santunan, ma no laga nan bolbe nan lokura atrobe. Siguramente su salbashon ta serka di esnan ku ta tem'é. Pa gloria por biba den nos tera. Miserikòrdia i bèrdat a kontra ku otro, hustisia i pas a sunchi otro. Bèrdat ta brota for di tera, i hustisia ta wak abou for di shelu. Sí, Señor lo duna loke ta bon, i nos tera lo duna su fruta. Hustisia lo bai su dilanti i lo hasi su pasonan bira un kaminda.